Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Indoor Stadium along Chiti niphai 13 arni Karbi Rong Asar Nilip aro atum pherangke amei ingnipon. Pherangke amei kangnipon pen jasemet KAAC lapen PNRD atum VDC kesengponji pu along ke chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpon. Athema VDC kesengji puke panchayat aron mate lake inglong aso atum aphan Karbi akhei aphan ke kanahok thepik. Lapen methang jutang jubat aron pen rong kachelana an ta katikuk dokok. Karbi akhei atum kevirji anatsi kedamlo. Jongsi panchayat aron pen VDC nangsengdet pulote KRAA Nilip aro atum pen ningjepon. Lapen KAAC pen patoitedet pen VDC sengpondet le pute Karbi Rong Asar atum pen ingtuiving lapen sodak kachesong dengponji. Lapen laso kachesong ahut jat ason le saideng pusita KAAC atumsi adai che-en nangji puta Rong Asar atum pen pherangke amei along ningjepon. Ta lasonlo, alangli jitu ke keningjepon tang ateng pen nelitum laso akachesong abang ke ahokpet pen nelitum kachesong sodak pensi nelitum pa kachesongpon si nelitum ta hirilo, klemponlo. Lapen non iphrang jong tame laso aphan nelitum kachesong padopon thulang. Lapen labangso jongsi nelitum aphan ahok-et pen nelitum aphan labangso akam jongsi nangklempidet pute nelitum mo aphi tame la non jitu laso akam nangkeklempi asorkar atum aphan abang ke nelitum ke ining oilaklo, mane nangklempi hedi nangpo. Laso akam abang ke nangklempipedet nangpo. Lapen laso akam keklem asorkar atum abang ke nelitum mo non aphi tame nelitum ke kroi thikthilo alangtum aphan ke. Lason. Kechokche jong nangkok.